Tutan ah Laimi ka thinlung podcast i chim kaa timhmi cu Revolution Army ca i dawh dingmi chungah mi zei bantuk dah dawh lo ding timi min cazin an tarmi kong. Mi ka thinlung podcast in lunglawm tein kan don hna. Nan nak hmunhma cio ah damnak thluachuah um hram ko seh timi kha pakhatnak bik chim ka duh. CNA ralbawi Spokesman nih bia a chimmi kha hitihin a si. Caan kan van rel lai. CNA nih mino an lak ding pawl hna tlangpi in number pakhatnak atu i CNA le CDF ah an fale hna a ṭuan cuahmahmi chungkhar cu an i tel lai lo. Pahnihnak, raldohnak i ralram ah nunnak pe cangmi chungkhar an i tel lai lo. Pathumnak, ram le miphun caah a ṭuan i kutke tlamtling loin a ummi chungkhar an i tel lai lo. Palinak, kum 2021 rambuai ruangah ralhrang duh loin acozah rian chuak acozah rian chuakmi CDM vialte an i tel lai lo. Panganak, Chinland Council, Chinland cozah i a ṭuan cuahmahmi sianginn cachim pawl le siilei rianṭuan hna, nurse le sibawi an i tel lai lo. Paruknak, ram le miphun caah tiin ti khawh tawk in rian a ṭuan cuahmahmi hna an i tel lai lo. Pasarihnak, pastor, Khrihfa upa, evangelist hna le thinlung lei in tlamtling lomi hna an i tel lai lo. Pariatnak, hihi, hihi cu a ngandamnak a ṭha lo timi Chinland Council cozah Health Ministry nih theihpinak ca a pekmi ti a si. Mi hi zawn ah hin ṭha tein mipi nih nan theih a hau i atu ca a thanhmi hi official a si rih lo i a nung rih lo. Mi hihi official in an chuah tik si cun ṭha tein ca in an chuah lai i ṭazaih lung ṭha tein an cumh lai. Cu ṭazaih lung cumhnak i tel lo in atu ca an chuahmi kha official in confirm mi a si rih lo caah mi kha atu lawlaw si cu a nung rih lo. Comment tuah ka duhmi zawn tete ah zei a si ti si cun paruknak ah ram le miphun caah tiin ti khawh tawk in rian a ṭuan cuahmah mi hna an i tel lai lo a ti. Cu chungah cun rian a ṭuan cuahmahmi fale an ti tikah hin pasarihnak ah hin pasarihnak ah hin a fiang deuh vak lo i a va chuak cu chuah cu chuak ṭhan te official tin ca chuak te lai mu. Atu hi cu khi zei ka ti hnga yazi in cutin in thawngthanh deuhnak tu khi a si i official si lo bantuk in hika zawn tangte pasarih na a timi zawn ah khan pastor, Khrihfa upa, evangelist hna le thinlung lei in tlamtling lomi hna an i tel lai lo ti dam lo cu dam lo in va va chia ko si ti. Hika zawn hin pastor a ṭuan liomi, Khrihfa upa a ṭuan liomi, evangelist a ṭuan liomi. Mah a ṭuan liomi hna lawng maw an si lai, asilole an fale tah na tel lai maw timi kha biahal ka duhmi a si. Cu tangah keimah ruahning cu zeidah a si ti si cun atu Chin mipi nih ralkap kan herh cang hna tikah kei ka ruahnak cun pastor fale an luat lo, Khrihfa upa fale an luat lo, evangelist fale an luat lo. A ṭuan lio cuahmah mi hna lawnglawng kha an luat ding a si rua tiah ka ruah. Keimah hmuh dah mu. Paruknak ah hin ram le miphun caah tiin ti khawh tawk in rian a ṭuan cuahmah mi hna an i tel lai lo a ti. Hika zawn te hin ram thumnak kha an hngat ngaingai lai cu mi hi special deuh tein fiang rau tein minung le anih nih ti van khiar hlei ngai kha hau lai. Mah le ti khawh tawk miphun cu rian na ṭuan mi ti si tik ah hin mah le mah le ti khawh tawk tein ti kan chim a si si cun ram thumnak in he chate phaisa an thawh i cu phaisa a thawmi hna zong hi ram le miphun caah ti khawh tawk tein rianṭuan mi an si ve caah hika zawn te ah hin fiangfai deuh tein na rak na kan ṭial piak te lai ding zongah zaangfah nawl kan na duhmi hna nan si. Zei ruang ti hi bantuk zawn te hin a tuk ma tak tete khan fiang ro fiang ro te van ṭial lo si cun mi hi mipi buaibainak zong tampi a chuak lai i dennak lungfahnak zong khi tampi a chuahpi kho timi zong kha keimah hmuh dan te kha ka chim duhmi a si. Hika zawn a fiang ngai hika zawn a fiang ngaimi cu pakhatnak ah atu i CNA le CDF ah an fale a ṭuan cuahmah mi chungkhar cu an i tel lai lo. chungkhar timi zawn a point kha ummi si mu. Cu mipi ralkap a ṭuan lio cuahmah mi chungkhar kha u le nau zeizat an si zong hna zong kha na tel lai lo. Cun pahnihnak ah raldohnak i ralram ah nunnak a pe cangmi chungkhar nan tel lai lo. Ralram i a kal i a nunnak a liam cangmi hna chungkhar kha pa zeizat nu zeizat an si zong kha khana kha dawhmi chungah na tel lai lo. Pathumnak ah ram le miphun caah a ṭuan i kutke tlamtling loin a ummi chungkhar cu chungkhar cu pa pazet nu pazet an si zong an tel lai lo. No. Cun panganak, paruknak, pasarihnak ah zawn kha ṭha tein rak ngai u law. Panganak ah Chinland Council, Chinland cozah i a ṭuan cuahmahmi sianginn cachim pawl le siilei rianṭuan hna mu nurse le sibawi an i tel lai lo a ti. Maka kha only one a sawh duhmi si. One ka ti tik zei a si ti a ṭuan lio cuahmah mi lawnglawng an fale an tel lo. An dawh dingmi chung an tel. Paruknak ah ram le miphun caah ram le miphun caah ti khawh tawk cio in rian a ṭuan cuahmah mi hna an i tel lai lo a ti. Cu a ṭuan cio lio cuahmah mi hna ka ti tikah a ṭuan cuahmah mi hna kha an i tel lai lo ti si. Phaisa thawhmi zong phaisa phaisa thawhmi zong kan i tel lai lo tinak si ko cu te. An ti kho rian ṭuanmi si ve cio ah. Asinatein cu chung ahcun an fale an i tel lo. Ram le miphun cama ti khuatawk cio in rian a ṭuan lomi hna chungkhar si lo mah a ṭuan kan fanau le an ngeih ko si si cun ka zawn ah khan mipi ralkap an ding ṭhiamṭhiam si a ṭuan lio cu amah ti khuatawk rian ṭuan rian a ṭuan cio mi hna ti si. Le hi ka zawn ah khan bia laklawhnak nan chuah te lo ding ah cun zei si ti cun ram le miphun cama ti khuatawk rian a ṭuan cio mi hna nan ti an ti tikah ramdang ramdang ummi cu kan va cheu si law Laitlang Kawlram le ummi nan si si cun mah rian a ṭuan khomi mah ti khotawk ten phaisa thawhmi nan um ko la te mah phaisa a pemi hna mipi ca rian ṭuanmi hna chungah khan chungkhar khuasa tintu cio cangmi hmunkhat ah khuasami an si si cun mah innchungkhar phaisa a hmuhmi kha a pa nih a pek zongah a fa nih a pek zongah chungkhar in phaisa a hmuhmi hmunkhat ah a pekmi si tikah cu zawn te ah a point te kha rak um te lai. Cucaah hi zawn tete zong ka fiang fai deuh tete in van ṭial ah khan kan i lawm ngai ko hnga. A biapi ngaingai mi si mu. Cucaah cun tok rian a ṭuan cio family simi family in rian an ṭuan tikah an fale zong khan a tel chih dih cang. Mah kha tikah khan ahodah nan thliar hlei mi si kun la timi kha a um. Cun ti khawh tawk cio te ti tiah ramdang in phaisa a kuami hna kha ramdang phaisa a rak kual lengmang mi hna an chungkhar an fanau le khata an i tel met lo kha tiang kha fiangfai deuh tein kan buai tuk cang caah hin hi bantuk te ca ka ṭial detail tein fiang rau fiang rau tein cubak cubak te rak so rak ka so piak te ulaw mipi zong an lung fiang lai i lung awṭawm lo tein an dih hnu ah khan thil a cangmi kha haw lungsak nak zong kha foi deuh timi kha va chim ka duhmi si. Hihi a biapi tukmi a si caah pakhatnak, pahnihnak, pathumnak cu va fiang ngai ko. Nain palinak in panga, paruk, pasarih karlak hrawng ah aa helmi tam tuk caah cu number nan pekmi pali khakha a ngan siseh law a fa timi ah khan tampi hrinhfiannak nan rak chuah ding zong a biapi. Panganak zong mah khakha panganak nan ṭialmi kha computer a ngan ti khi siseh law verse a fami a fa timi Baibal ca bantuk an rel cun a ngan cu zat a ngan 18 a hme 22 in 28 29 Hei ti bantuk hrawnghrang mu aw kha bantuk tiang te ṭha tein fiangfai tein hrinhfiannak nan rak tuah khawh lo sika khan buainak tampi um lai nanmah zong nan re thei tuk lai i mipi zong hna kan thawk tuk lai timi zong kha ka van ruahmi a si caah khakha ṭha tein rak ka zohfel piak te u law timi ka zaangfah nawn kan duh hna.